والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعوا الله أن يمر الله كما كان له أدعوني أستجيب لكم الله أن يمر كان كأولي بوا على السير عليه مقدسة مقتيم قوي الأولى ألا أي أندو كان كأولي بوا على الفين سريري مقجوما مقتال الترالا ألا أندو كان كأولي نما على الهين بغالي مقدس جالي مغتال الدليل قولا ألا عنده كان كأولي بوا علي من جبر علي تلوبيلي مغتال ولي لدي ألا عنده كان كأولي بوا علي بعنالي فانتم موتين وقفالي على دليل أبننا كنا على دليل بيت كلا كلني إذا وليكي ما كود إلى على لا أبانيا أبابينيا لا كرادة كيما لون على بايا دويا إذا ندري نكوسنا لا ndabilinya ya fabeka wodeinyana kola kwa pasa kana tungana dama dunia do alama bedan bana ya kama dei fantan dei bana ni wara bana ya nyina fe wolo adu me dan bana ya kama joni beti maya abese ka to bidinya lakira de te sika ke yan bana de ala wele jogoye obiji ni bu yafa ala wele jogoye obe bile yinya ala wele jogoye balawuna ta ubu kunde ka wote ku boy ala wele jogoye abe jobo balawuda atoba na ke eka ala wele jogoye ali balawude ni wonde ku ito kelela ebi ya dunia do tege ala wele jogoye ala bi sin ko sente ko ko dima abe ta dima ya nimbe ala wele kono kedo ala wele la te korto la fana kedo la sambi naninke ala to ka sataru kan yallahu ya sataru wala ka semba ma nimba sutara sambi nanin da fara lumi ala ba so mo no la duka sigala ka beso mo te korto la kon woni ila ala la kama ke folo ite korto la Musa alifra wananena nyona ala tara ala ba fama ko karin jiba fi da utukuma inni ko da kala duwa wala jabi firawna ni sarawo ko ai ko ka da sambi sababo aba tafsiri jalalainina wala ko so ala wala la ite korotola ibo sigika ala kono min haramuti kono fa da kene dodi kan na duwa uke ala wala la fana ikana tuwa ke fatiya tarore ita fatiya karam ka salatu ke kirai ke rera amma ko ya alala amma ala tando folo amma salatu ke kirai ala la kira da fo ko de anjila haja ko ni mara koroto de ko ni ke mara koroto ni tele ala le tando da folo ka salatu ke ni ka banki ma ko ya alala abeke tinde ko ni ke mara koroto ili kuso manda duwa uke anda ala tando folo ka banka salatu ke kilai ka banka amma ko foko idira ke harafo wuriya iga ala tando folo ka salatu kai ko harafo wuriyo ko akela tindi alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين الرحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا رحمة تكننا بها رحمة ما سواك ألك بهم عنجك ألك بلامرك بانك كهامين جارا اللهم صل على محمد وسلم إيمنا دي إذا بلا وتجاتي إذا لنا كتاولا كي من بلا إذا فيدا كدورة فو إذا فيدا من فرانكير وتجاتي boko jugu bidi sono ki hakiri boy bolo ida bila woron o te jat o ya buda buda do utma hakiri berada ima iti ya fortal do o te jat da kai kama ku itida ko ka mutu bila itida iya mutu bila ya sadila ya ta bilari ido ni fidama yado utao utejati ido ni ko fidama yado do ta tejati I hakiri sigide ino ay a nina mamuso ni bila antana be idu su bolen sa kono ka ya hakiri bodo udu su bote so ibara musu bila woro wuli jatila atini wuli be jat nete musu bila bete jatila bete jatila bon da kudinya kilin bila saba adagada kono adu parana ta foni nin kanyina ta ke sinya saba kabila kasa kabila kasa usinya saba ko kanyin ka tambe da punya kidin bila saba ko kuma foka ko kanyin na da akonin be da akonin kanyin na me nyinin kan fana Quranan kiti dola na bala Ibrahim ka Ismaila ka konyena o nyamene menere fana ma doni Ismaila wololen ka fo Ibrahim ya ana abamso bala to kungo kono ko disa don nana ko ma nyon yetugo fo alkaaba lolin adon nana Qur'anan kono fana ko fala ma balaka saya kala ini azbauka wa anaw yoro aka kantegelen ka fo yoro wala ane kaaba ta yoro nin lolin kera wakti kelin wa wala we nyon ye ka fon kaaba ta lolin ye onyin kanen de mo kuna foni onyamile men ako abin yiningalike Nabila Ibrahima ka kisala o yoro nyagamine ndo alema o famia Ibrahima aya muso bla kungo kono anadi no ye Ismaili ayu bla kungo kono yoro mena kataka ka utui anu manyonye blewa ka kon alkaba jolinye wala nu ye nyokonye ka soro alkaba ma jodi awa kwa o yoro nyagamine mbe ama ani afo mingera kumbini kandige ako dinge mo kumbe na ikandige Ismail Ibrahim kwa ma kumbe na ikandige o kandige li ni alkaba doli olu kera wati kelenwa amake wati kelende
akan ɲininkali ni Ismailu a fa wa min kɛra ka taa a yi bila Kongo rɔ nin bɛ kɛ Ibrahima de bɔlen a yi ka dugu rɔ Kusa Horana a bɔra yen a nana se Misira o tuma hijiralama de a se Misira a yi da muso ɲuman nin b'a bolo a ka ɲi a yi da wele k'a ma ɲininka ko muso nin ye mun muso a da fɔ ye ko n balimamuso don a ko a k'a ka muso bila ka na di Famakɛ ma k'i lafiya ayiwa ko k'ale wele a bɔra Famakɛ a weleli kanamɛn na a nana fɔ a muso ye k'i n'o ma ɲininka ko mun ye i di n'o y'a fɔ ko n balimamuso e di bawa diinatigi tɛ dugumakolo kan fo ne ni e kosɔn n n'a fɔ ko n mamuso yi di kɛ fana i kɛɲɔgɔn bɛ ɲininka i y'a muso ko la i b'a fɔ a ye ko n mamuso y'a de i kana fɔ n muso y'a de n'i y'o fɔ a ye a b'i faga yɔrɔ ɲini k'i muso minɛ i la ni kɔni ko i balimamuso y'a de a b'i bonya n n'a fɔ ko n mamuso yi di i bɔra wa i kana n kalontigiya a warala don Famakɛ ma ka datu Famakɛ ko ka kila a ko Famakɛ ma i t'a to n ka seliji ta ka lɔfida seli o ko k'a k'o kɛ a la seliji ta a la lɔfida seli a da yi da Ala la seli yɔ i kana kafirikɛ dɔ su kabila na dɛ kafirikɛ kirikiri da ka kiden ka bulu yɛrɛ ka sin yɛrɛ ka bɔ hakili kan muso sagida a silanda a da yi da Ala la i kana Ala saani dɔ ne na fida a bon na a na fɔ ko nɔ de a hakili sagida a ma a hakili sagida a ma ayiwa a sagida k'a laɲini a sagide k'a laɲini a ko k'a tun ka lɔfida seli a da lɔfida seli kɔ a kirikirila fo ka se siɲɛ 3 o kɛ a y'a yira sa k'a fɔ n nɔ fɔ la i ka adamaden minɛ ka na d'u ma n m'a fɔ a i ka sayitana minɛ ka na d'u ma e ye mun muso sugu de a ko Ala ka jɔn ɲuman dɔ muso de a de a da baaraden musoman ta k'o d'a ma k'o ka k'i k'a ye a ma sigida la fɛ a wara kɛ tɛlɛ ko Ala de nɔ kafirikɛ karaban ye a ma sigida la fɛ a bara kudu ka baaraden musoman d'u ma ko n k'o ta ne fana bara baaraden muso la daga e ye ne bɛ si bara cogo min baaraden musoman nin ka si bara ten n bara d'i ma tura ka si Ibrahima bara ani a de hɔrɔnmuso a bɛ a bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ baaraden muso o de kɔnɔ sɔrɔ ka kɔn hɔrɔnmuso ɲa o da hɔrɔnmuso tɔɔrɔ o da degun a di sabari fo o ka jigi o jigi a dusu ba o juguyara o kɛ Ibrahima ko a hɔrɔnmuso ma ko ne nɔ i tɔɔrɔ i tɛ a jɔnmuso i t'a boloko a da lilan ta k'a boloko muso ka boloko de sababu de ye kedeya nin de
kita tudu sogo ada tudu sogo ka nun sogo sen dunda tudu do ka duan nun do akenya da katambe kodo manka afunu masikalla ukeda alada kido Ibrahim ma iya horo muslimin kedi se kidana ka chugo kana labida wa musunin bila maka ne ba fe ka woro ke sudi taga bidai ne ramba fe ka woro ke sudi taga bidai mana yoro ni ke dugudi de mi i musunin bolo mana yoro ke dugudi de ni mai taga bidai ada ji furugo kilinta ka tamaru furugo kilinta atara awara ay bidai asakito ka itulay ka wato musu yi bilako iwato kantu ya nyana suma bo bagate baduke bagate sengwedete ako fo Ibrahim makuma ako pomala makuma musu kusa iyaza ikato kambila kungu kulula ya ala de noni siyewa ako ko ala le ka fonye kongana ibidaya musu kulula ko akuni ala no afiye utma ala tana annabida usagaya ko isiga noro Ibrahim takada asi ko fulun dana maga fulun dana adi ko fene maga fuluma aku rabbana ini askantu min duriyati biwadi khariji zari inda baitika muharrami rabbana diki musaba waj'al afudata min an-nas tahwi ilayhi warzuqhum min ath-thamarati la yashkurun ta'ala ji ko kidem bana musu wada yele safa kuruka kinyana kana kadura na nyana kimbo bogayi amma moyi asageda awana yele maruwa ka kinyana kala ko kadura na nyana kimbo bogayi amma moyi ala kuma ke kurusu da ne yawan ta wasu da sinyan wulun wila amma moyi a turu da dinin da da yoro min da adam mankan domin yi iru kake an demen bagara mankan dide mankan mi ne kake demen baga don mankan dide tara jiburu dole soroyi jiburu ubara sin tintu yike ka dugu t-shirta kama wasanji fundile ka boy aka boy fo anada fama ko jamu idomina no te da mafo atumbe wuyo ka ke kodi jamu idomina ke yasa dulu ada yoro aftada ay jinin mina aka guni barka baro simbe fa dinin bo simme abe tamarudam akure yamani yoro do ku jari hamun kabila ubora yamani uyidrila kata sami ayeta mila sidafe ayite kono munun to yila ayoro kono usinya yuwato sami aina da kono munun to yi kono kulu tila de ka munun nyawanka ninji tayoro mindo andu madari jila ya ay tara kata musuni sorea na di nena sumbo bakatala ayuwato sami
ikudula inara ida musula andu ba fe katrana dimba ya ta yamani kana sigi ife anji ko ni ma musuku ko bebe amba ndi nyale nuri kono jiti ya ay tape odo ay ko kante jiti ya ko utara ay bulufen na ida dimba ya ta kana isigi ta pedefe utulay minara bugari kono nabe muslimin gono ay tulay uye minna kadi ni imbrumisi ma ila nara nyana tere min sigida fe ulija musufudu ama awala ba koro ko fama fiye polo atara ba koro abdana ba wa mi gere Ibrahima ko ibilaye o Ibrahima senya forori akuma yada ka ba ban kam musufudu nundo ko Ibrahima mana folo ka mana folo musufudu le nko atara boy ni basade feminine tudi mbara ko akulo atara boy afore Ismaila ko ka wale su nyine yoro adam musu soroyi Ismail Ibrahima da musu manyininga kuyanye tugudi musu ko kuyan ka gbede kufutiyan kuyan ka gbede Ibrahima di sarala ni ke nada ika faye ko mogodo folen tada ko abetan ni ke nada ika faye ko ke o ko kaka bunda yeleme ukeda anada ka bodin su ya yorolo afa kasa dunda nundo kama kuba ani wala ba kodo akokuyala mo mafone koya wa mo do fodi koya abeta la hala beta mo ko kuni nara ko ko fiye mo ko kuni nara ko ko bunda yeleme Ismaila ka musuma kemi yori mfali yori bunda min ko ye kungu yeleme ile yori kunge bila imayoro todiya ada bila wada bala mo ibara ya finance danani atara nimule de musowere dama wonya da kusabe anada ko afora ko ka wale dusu ayoro wada musu soroyi musu da abunya kala dia akunse bilalen tele kaka itu ayiran kan senga ka kuma jiga ba kunna ku ka nogo bala ka dumunin dama aluni ne ga kuyan ya turi ku kuyan gadi ku su te ban ai bolu le tele sori sunin tele ni otayi ku su te banna oke Ibrahima da duwa ke Ismaila ala dusu ya don ayesu min kan ala kana to akai kele upedu kushiro fomaga kiwalo ke suguri mote domin samуда te suguri sugu tirelo sugu atikele la fomaga ada duwa ke ayi kuni anada ita fai mogodo fora ko wafula mo ko kaka bunda sabati asabira anada ka bo aladun si ayoro afa kasa duna nundo
adan yin ga dige yala mu mo fo ne koya mo do fo di koya a ciku beta ko kifu ko ikabunda sabati ako mo me fo den ko akule mfadi bunda min koye kunga sabati ule kaya sinya sabanandi anani nan anada amma fa ko woro ne si awara furo ismaila sigilin be yuri sun dokoro aido ka kala madese ka binya do be mi fidi da soyima ay wudi da kanyon kamma sumbu aliski ay talale wala adaddan tagadi boyi ismaila wala num bilala kun kana sudo lo ni yorodo ade alaye ki kande binge kun fa ubekeni ala sonda aida sulo uledo sa aida ismaila nala kaba kudun ni bogore Ibrahima lola alibi ayika bundo ayika duwauke kwala ka ya bundo mina de kwala ka bundo mina bundo da tumami ka bala ana da fai kaka mugido bida kai kana bun hiji ka mugido bida ni lula nunada ni ala ide bai dulan panda wuli keli le ya ni hidayati le bai dulan panda ni dulan nunada o kela sa hiji wara bila karu tidi kononto ay kuima ke ala la bunda kedese ala ka bunda jama ku bena na ala ka lula nya la ibete ma ke bunda kedese ubelege karu tidi tandu bebi bori ka budi kuado ala ka bungono ubelege ala bai fanda sa ka hidaya bo kumara sodi fendeima makata to wala la ko hidaya ala bara sodi fende adula na denumo min faka to yoro wore uto wuri da ku da haya ni to kala tidi korota ma la sahihu do woro akele Ibrahima biri sinya nani kataka ibudai kile kataka fo dinge ko ka musu labida bida kataka fo dinge ko ka musu soroi saba kataka nani nando kasu nunum be sahihu numma ay mawrelo ka chaya nindi nin ko be sahihu do wore fana be hadisi do umasa haka ke kundi hadisi wore ko kunya Ibrahima na be takabo hajarala ka tumbe takabu akusudi ka temena sidala nenyimi ila la buru akusu minka atumbe yeda wole ka temen sidala abeta fudi bila hajarala abe ko sike ko buru akusu ka temen sidala hadisi wore ina rofo sinya nani ko de mindo ko do buwari kono do wore yo ba hadisi wore ro kuna tumbe na bo amusula abena amatige ama kuna tumbe na bu akusuri kam ebana nyana kala ka temme apesake ku yite de semiye Ibrahima ta kantege kudi awati kelin amma wa hakika don umaida don neida awati kidi min taladi bo adu ko kantege kuni ka kada tumami ko tuma ko Ismaila bala fi barama dai ko ka si sampan sabatarade dai ko ka si san wudu wula tarade utuma kadi baraka saya akone bara fi barama
ni dimba budu din kanin bada dota diskunna ala tayyadi di adukun be ni be ala kuma ni din soro di se wunyana be doni una doni bo ala ku bara la doni aduno sanke na nyogon soro di masoro ala li lejera bibia ka nin kampire ka mafele asfama de di ma chugumi na be sika kare ka kampire akawulu resibula anyama ko di nin kampire kada nyama kidi kada nyama fida kada den kampire ka ke saba ka den kampire amara la fi dinge ma ako ala no ayi da ne da kunga i kampire eno mu yoro akunfa ala bidi nyamari kumina ake ina nesoro ne de sabari ake ikana hami wala ala no mitiye ake ini ti ada kana bida nyongona ada juruta ana dinge abetara ka betara kan tege bismillah na wato wo kan tege da ada nyama fida ka den kan tege ka ke saba ka den kan tege anara la fi dinge ma ako ala no ayi da ne da kunga i kan tege eno mu yoro akunfa ala bidi nyamari kumina ake ina nesoro ne de sabari ake ikana hami wala ala no mitiye ake ini ti ada kana bida nyongona ada juruta ana dinge abetara ka betara kan tege bismillah na wato wo kan tege da ai si ayoro do sai tona di kankan anya yala ikulung ifa wato ni yoro mi lo ku yala iyolong wa kuntudo ku ifa wato ni kawai kan tgade Ismaila kuma yala no bo ayedero wala yala ala de ka fai ko wala de ka fai kada ida kaba kubunta na fa ka saitana bun akima boida saitana maboni romi awali lo ay nyasi ko ida kaba kubunta ka bu asagada wari lo ay nyasi ko ida kaba ke ka bu o kaba bonyoro saba saitana ma ka ki boinya ni deni ni go kaba ro mabu Ismaila anafa aino saitana mabu ncho me aki boinya ni deni ali bu sana bu namuke kan taka di ku na data moy mabbe aki wakati kilim kan duduko kasi sanguru la duku kasi santane saba nado wada pewore mogomini no afo hadisi mi no afo katele ile da bua ku fuka ka wanya na galata o desta bati woro o mi no afo ka pe famala mutuma katele wala bua ku sureka o mi no fo o desta bati woro de bowa sahihu no mifo abila kedendi sidana ka wafa ko
ka wale de su ayoro ka musu soroi sabanan ka wafa ko wale de su ayoro ko nani nan ka wa tede bona wala ke sangulo wulade ni wila mo tariyate ubese ka ka masifu ma ba ke wora saka fu buraku ko kan ida ku mi fole na musu do goda sura ay la buraku kan kuwa mo ko ta buyan ku ji woro ay min galin ga jabi fele ataraka le kanasa ale ka gbengben te ka wala do jahannama ala le no afama kunni tu woni ila yumri wakati di madu be saya wakati ifana na sa utuma na sa utuma malama ay bay jija ay ga tawhid bara ala kidinya tawhid rububiyya bay tawhid uluhiyya bay tawhid al-asma wal sifat bay an ga tawhid bara de ay bay yora ay doja ay kay yora janya sirku la kibari la ani sirku la sikari ani sirku de kafi sirku la sikari wala du wala mo wacha mamma adamadin no horoma wele baga min ya fola alama koni kenye faga de salo horoma abaraka lo horoma wala kila lo horoma abaraka lo horoma wala ni ala ni kila sonda sirku ya do le sirku ya do wom waya jadila kay lo horoma kala do be tudu gudeni ko lo horoma de beta ko le si alama wala ka ala do be dia ku ya mo wadi mo la dia nya mo ya ku la tugo me do ka jati ko lo horoma de bana ka ala dia ku ya sirku ya li ay ka kan ku dabila ala tara mo lo horoma la ibete ka ala tara ki sankalan atiya bara nyumala fagarisa ala sun koso ala seri koso ala kunyuma kani koso ne bitara ala ikani kosina kenye kubelema kono ka yere lo horoma na baraka wele kutekela ibe ala baraki yele ngile sindi ka ala tara kudola mugola bara ibe ala tara ila bara la wodagada ke saba keda ay tagada do kurudingala kuru tunda idala ay ko ando beni boni do chodi ay ko ambe boni do chodi do be ki ya baranyma ki yele ngene sendi ka ala tarawula kidin ku kuni da kedo ta baradinya da be barakenyi no min ta sokma no sarati da wadi mimma no min ta midimma oda wala sene kenyi wonge nda sarala fi sokma mo tado oda sokma mo toro kusube odi ba sarado ne ko amma sokma mo ya barakele mo bonya nintade wadi te bodi kun abona ne kun ido bankun ado amma sun ado ne le do sara saka nya duru malo talade ne le do sara buku aye ka senayi ka malo ka basi ka misi sado ka saka sado ka ba sado ka pende sado songo samba seneke kai anada lumi kunga sara dama ndambulo do saka wore misi wore ni wame wore ani tunkuru kuni be saradi ke kuma kundo kana ke bode bolaro ne ko ni te bode bodi do ada be mina amma kidin tumbulo ala nene non kada ko ke ka enyini ko ke ala jate kama ise kuru dala ka an gabo wele mo ko kele di ya baraki yele ngile sendi ki ma ko do nyini ala fe ko daga uru awara ko fe ay di do be kay be bo ay makun ay di sigi kelen ko bange baka filate dembolo nte dumini nge na ma dumini nge nte jimi na ma jimi ne wara kungodo file nyini da kunanja nyamma kantu ze kambela ne na ratmami ma bada sinu ko mfa bada sinu ko wira nono na ro minambolo lo la idala nde nuye kasila kongoma ma di dumini ndindema ma di musulma bombange baka ko kunu fajiri fe ngasoro ka deyuma ka damani ndindema ko ani musulma ninno ngodo ko keti ala nyini ato kuru gidala ka angabo ulu dayila da yalla o bebe am fana la sariya da wa
moko kodoba kale makada ka demezani soro sankuda damani na pri ta anu ka sariyane do anu ka sariyane aturo ika moko kodoba makada ka demezani pri ata an ka sariyado ina pede nin tele na ke wita sariyado wala ina pede kene no wudunila ayere kun ka bangai bagai kunya to ta san ta sariyane do demezani to ma sankuda wole ta ka gbele an ta sariyane do moko kodoba ta atoke kili udi mase akone benugo ke dimusu do tele ntaba kan na kan ngbelena mara la nyini ata sommudo san kokolo loda jimana kongo dunda musoni tagaran tede konga dinari keme durudu ala dinari keme beta baramun keme nani ne da ke dinari keme ani muga wole baramun keme nani ani baramun bisini nda ke wodi ka ni ala sanko ikaboni yere kunte nkanla ise muso wada fake muso ke tigile pede wada fake ke kwama ni kongo bele alenta senta anda atete nununda iso ne digani muso tagadila ke wari tigi kodo ke muso yere da ha ikana fenda tukuni daile na hakete ba ke oke ni muso bi bolo ite se ki la fete ni ma daile I muso nyana fan daile muso ni wama ikana nyana fenda tukuni daile na hakete muso ye no ko a yere da a kasida ne ko ba fandan ye kasida fenta de bolo fui ne mi ye na bolo tigidi a sunun teneka fui teneka ne ka ganga sida alanya ne jigida ka bo musu bala ka wodi ne trabudo ninno ngoro ko ke ala kama ika to kuruka dayele an ka bo kuru dayele da ay bora jam ho ma sele ila wala nyumaka ila wala nyuma iba ala tarawala ibo ki yele ngere sendi ki ma ko ida ala amma da madin yele fari kuru kaldo horma abarika la ibara ke ibara sirku yake tebe ala wodi kwani ala wodi nyuma ano batu minke ere bita kuma foka ala waka fagari sano batu minke kile ala nyini o batu kama ne itarala ikani kusina kenyi aidi nya dan nuti gome kuma lai no afo ci gome do ko antiga ala ila kila wole no anwele kangan di manaya wa amara di manaya ya fa amma ikandu ni mutu anye ikana do alijene kono woni ko ndari qur'ana kono mo ko biya barani ma kay yene ngene findi ka ala tarala ada kono ikana ada madem barika na do horoma wili wala de lunno ay sata o ma ke ko tufaila ayi bala ay tafala tufaila le sibura awara tudakanin jama'a ako woima ay tunna ke jonyumare naita fola ko ungeri ibunuda naita fola ko ungeri ala din yahudu ni fana kama ma siboro ay fana tere na ke mo sebele naita fola ko ni ala ni muhammad sallallahu abodai awara sina sara ma siboro ako woima ko tere na ke mo bele mare naita fola ko isa ala din wi fana ko ama ay fana tere na ke mo sebele naita fola ko insa muhammad insa ala wa insa muhammad akunda ada sibola kadi doye ka ko ala la kelanya awara nya fo ala la kelaya ala la kelaya da fo tufailama yala ino ni nya fo mo doye ka ko ne nyawa akoko nam kelaya ile da kutuba kan sanga ada kutuba kara ko mo ko sika na fo tukun ko ni ala ne kelaya sonda ko dole tara da bari da ka boy fatane ma ka bama ko ba yi da sa ko sirkula fikali yani ko sirkula barte ko da den tire kida kuma de ka boy fatane mala sirku da sikari sirku ya ani da do pe sandu ngbansan mo ko filan ka fula alama be se yede ngbansan ka wa yi do tege ku ibada to kan ngbe sedo ki har jere be chaya ibada ka musirku di de ibada ka musirku ifa la biliki kodo ana la selde ka kodo ana kana fanin kodo ka wulan mara miri yala ko na la du har jere di
ibra ga musirku di de ibra ga musirku sirku ya ngan anyora janya la ni mo min da tauhidi soro ki yora janya sirku ya la ko chaman be ibe kishi woma mo dama wina da sidama ya nyanyi ne kai to tundiri ya do odo isada sani sidama ya kana anno ali jene kiwe do e jeyri buna amuri jeyri buna amuri ale dengele saidu buna jeyri ali jene ku fole saba mo tammi kede nye jeyri buna amuri dengeli ale di do jaka sidama ya nyanyi ka to tundiri ya do asada sani sidama ya bere makana ajigile ko abedo ali jene jeyri buna amuri abedo ali jene awuri da sada ya wuri dutere kunno maga kai ayeda ba fakada ala sanai nena le mena do ai faida dina do wi kwama ha ando no anta dina nyake anu ado basa ka kutiya mando ado kede to meda ibrahima wotere batuke da tugumi ayido faye kika na bashi so kenda mo tadi tiki maga woka jeri buna amuri ayile milanda atara nan tara manyininga ne ba sa ne ka jo ai faida dina do no maganga ye ayesan fakala ala tanai wi fana ko kanu anta dina do basan ka nyake kedo to meda ibrahima saka ikata ala batu wota sida ka ikana basi so fendam alili tu da maga wonyama ani ala la kida wada ben dugudo do ko bali dahi kida da so sugula utuma ala la kida maki folo adi ban sugudo ko basi so fen kana kadi asada ka ibrahima la dina ka tundigi ya jamana do aligene jibila ne ka be do aligene tawudi kama wori ka to banu nan farido o fana da tida ma ya nyanyini ka to tundigi ya do fa wada dinjili kara je imba wori ka to banu nan fari ara la keda sallallahu alaihi wasallam atura kurdingala atumbe sida fana ta ko kurdingala jabali nur jabali sauri abata yi atumbe ta alaba to jonge kida atara wala mumba to kedai kisiki kimiri miri fana bato dole do ibisiki kelen kimiri obere ko o bato dole kela tele sila fana tada ko isiki kudinga la kimiri atura wole miri da abetile sabanyo wonge jiburulu nada wodi tun akun kan karoja kapila ko ikra akukuma na bikari kabanka amina karoja akuwa ma ko ikra akukuma na bikari adamina karoja sabanando ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq ikra wa rabbuka lakram alladhi allama bil kalam allama al insana ma lam ya'lam kila boda kurgo ko non dede yerji fufu aduhu yerji fufu bawadihu ana da fa kadija ta yako ne sila nanye da kuma kadija ta ko take sai ni nyukan ta sara woni da magola yi balama ya tukuna a jibrulu na di ko dumede anna kila da ye kila sidanda kadija ta da fama ko ne isikin kinin fe a wadi siki kadija kinin fe kadija kwa ma kinyala a kunyala anna da fa isikin numan fe adi siga numan fe kinyala kunyala ko ne isikin nya adi siga nya kinyala kunyala kadija ta da jala kwa jibrulu takara ada jala ba kuna jibrulu takara ja muso kuna kudunto mandi melekeye amanda yi kamani kadija da jala ba kuna jibrulu takara kadija e mo hakini mabadi ala ne ke to ka fo ala la kidai kuni ko seitana teni ko melekeli ko melekeli ko seitana te ko melekeli ko kamani ne ka jala bon kuna na takara ko seitana te ko melekeli okoso ambalema ayayora janya anga sirigula sikari sirigula kibari anga beye ka amma bo abeda silan kafuya ala tanale adi ni mo min di yora janya sirigula kibari ma ila ali kenya kono dunga beke bawa sara do ibe bara do ibe ube sara kidin bara saba o sara kidin ka kunyuma ngani ga fitiye o sara kidin
ka wuriki wato kojugu ke ka silalanya ka sake o sara kidi ka kojugu ke o kojugu ni ngelen sara kidi beti bismillah bara do be o sara tan ka kojuma ki bare mai o sara tan ka fendum ala ko dala o sara keme wolungula iko min fole masali da jina yunfikuna amwara fi sabilillah kama zai habati ambata fi sama sabila o sara keme wolungula o aduni da ala ko dala sunno ina ma yu afa sabirin ajira bi gari hisabi mugata sunno na sarab dan lo fo ala ko so mbalama an ka nyura janya filan ko fiyala de barawo bara na ka jugu filan ka fiyale ka jugu a beri santi masura de la yan ka sirku ya bi be tuyi an ga do mani pi kono mo do ye sirku ya kala la ma ka to sadila sadi yere ka filan ka fara ma ka to sadida aw kala tiburi e bile seli la ikele itumba fe ka do surinya ka sura surunta mogodo na da do ife ki do ife wala do na di sigi kele fe oye kama iwara sali sura janta ko ka do ina tando soro mira filan ka bana masali do de wala fole ma di qur'ana ko man kana yarju li ka rabbi hifadi amali amala salihah wala yusriku bi marati rabbi adam kini tu batu da ka sanga fara alama kanake tebe ko so sirku ya anga da bila da an yo fo kuma do ngo ke do barata da be kaburu gumba ka faninta ka ufiri ka ka baludi kona sato da di sara akko moida min sara ai ben jani kan shi ka wan mugu fangari ga gori la ka fangari ga bala no ko jugu min ga ni ala dan minala abe kan ka tananga ma nyu gon la mo gon gon ga asara akko moida ke di ala da fo mugu ma ka kiga de ka ka mogori ka ban ka manyi ne ga ko munno ilo ne na ako ki ala nya sianya ala da makutu aye kitabu da sifati janna kitabu da wade ko ke do barata da kaburu gumba de awada ka wato kaburu do gumba wote da musodi ka wo fanin tada musodi de ki kaburu kono kamale mbori da kabo musodi siki kaburu kono muso kwama itu mafia kana fanin ta kana kudu mila su jama tema kama den bori yaki mabo a hakiri jiri ko asagida annada ko ne da ba fe ki mani ne ga kuma sabala su kwama ka kana kuma janya aku musuma aku ne duna mo de dundo kaburu kono aka nyamuru korona marawa la fanin ta la mbo asira nyamuru de tilibila ne duna mo de dundo kaburu kono marawa mwa wa fani sore nta wa wire sore ne sore na mgo de do na kaburu kono ma mwa wo yere sore nta ta wo da fani sore ko ya de kono rafu muso ko ama ako ino mgo miye aino ala ka nyamuru korona e wara nyamuru den sore ka nyamuru tidibela o mgo ile tididu wala ka doloni sungu fai ino mgo miye na la fani ye ayere kunti mo me be to ko masuro ko anyega ngono ka fa ni to akọ ko yiwi ino mo mi na ire ye fa ni tei mi di janna ila la zan kono ti ko mo nyanta na isi bo ngono ti fa ni sitila ki a la la to melo i wala to ka buru kono wode nyama wode ya do fa manyi de ko bale wode kono keni to hudi kama do na di jena kono keni ado ndadi jena kono tawhidi nafaka bonde tawhidi nafaka ko so balama amba ando ja anga barake tawhidi da ko min waju so le ofe akai naam jislana naam mun doro mo ni o do dina do na mo do mi ko naam yara o ben tamin gashi ni naam yara do ben mi ko wala te ben mi naam aywa mon toro la talangosi atebe jarasu amadiana na kidai aino jarasu ke ni majami sayatini saytana kuma de aino jarasu ke wori ko sala talangasi amankan ni toro dai do ala londo mufo no ta atalangasi min kela no afama talama ko ni majami sayatini ko saytana mankan ko sa tebe ay bala tomati amaken nudi montoro folo adama alada montoro folo joni ni di adama ma montoro folo
kono wada mina da sin sama da de da montoro foro di da sin sama da de da kene bara bo ni jimban mugan ani segi sin sama da barada jimban sin sama da di mugan ani segi ka bo kene bo ma kan asibola wala tele lere kele kaban jimban ka dogo ya ka to tanin segi waye lere sida a tele pindi na nyime ke nuhun tilesa o ti fana da bidada aida nuhun fana sora lere suman doila nin fana ka sudun ka tamenin ka lere ko suman doni dida ada mama ando be lere ko jati don chogori ni tumba a jati sumana ye bara dole kela nin be hake mima abene yere bulu aywa militi lolu ne nitifu kelengara militi tan o bebe penne bolo hijibu kelema mba jate mina worosa nimbe dali qur'ana karana ninda hijibu kelengara mba do nyere ko militi tambara tambi amara hijibu filagara mba do nyere ko militi mu gambara tambi bo anno montora de zigin gerefe kali qur'ana karanda bo militi tan o bebe bolo hijibu kelema ayino montora do be no jate de fokafa ko so montoro la kasi o manka ay ko dabila nam ngalista bana nam kalmamin dalami ta matan lati nalmamin wa Allahu akbar ma wala kalamna afata yala abebe wa wala tibe nam na soro na be ben fana yala kamne protoi abebe wala hala fana nawa na soro ni me protoi yani me protoi traman jabu ni nonje wala traman jadi nam ala la keda sallallahu alaihi wasallam ano santonin sabake mara amadala mina santan saba apada madina awada sandulu disiki ala la kila kan ama fono tege abagre siriki wala da dala mina ka kuma kan na sai ko fe moyima keda le dala mina folo awa madina wa sandudu wore ko madina amadala mina sandudu wore kede wo benda samtamma saya banda dale mina ali ala la keda sallallahu alaihi wasallam Allah ko bo gare siriki kaseli ni moyidi aida furuko wulum da jige ka ala la keda ku ada fadi do sai ya soro awara kawai siri abakare fi kishiwoma muqaddama wina da silama ya nyanyini kai to tondiri yado odo isada sani silama ya kana anno ali jena jiwe do e jeyri buna amuri ale dengele sayidu bun jeyri ali jena ku fole saba mo tammi kidenye jeyri buna amuri dengeli ale di do jaka silama ya nyanyini ka to tondiri yado asada sani silama ya bere makana ajigile ko abedo adi jene jeydu buna amuri abedo adi jene awuri da tada ya hudu tere kunno maga kayi ayeda ba fakala ala tanai nena le mena do ai faida dina do wi ko ama ha ando no anta dina nyake anno ado basa ka kuja mando ado kedo to meda ibrahima wotere batuke da tugumi ayido faye kikana basi so kendamo tadi sigi maga wuka jeri buna amuri ayila milanda atada nan tara manyininga ne ba sa ne ka do aisa ayila dinado no maganga yi ayi san fa kala la sanayi wi fana go kanu anta dinado basanka nyake kedo to me da ibrahima saka ikata alabatu uta sidaka ikana basi so fendam alili tu dan maga wunyama ani ala la kida wada ben dugu do ko bali dahi kida da so sugula utuma ala la kida maki folo adi ban suguro ko basi so fen kana kadi asada ka ti ibrahim ala dina kam tundigi ya jamana do adigene jibila ne ka be do adigene tawidi kama wari ka to banu nan farido ko funa da tida ma ya nyanyini ka to tundigi ya do fa wada jinjili kara je imba wari ka to banu nan fari ala la kida sallallahu alaihi wasallam atura kurdingala atumbe sida fana ta ko akuru dingala jabali nur jabali sauri abatayi atumbe ta alaba to tonge kida atara wala mumba to kedai
k'i sigi k'i miiri kɛ k'i sigi k'i miiri miiri fana bato dɔ de don i b'i sigi kelen k'i miiri o bɛ kɛ o bato dɔ de kelen tɛ kila fana taara ko i sigi k'u dinga la k'i miiri a tora wele miiri la a bɛ tile 3 ɲɔgɔn kɛ Jibrilu nana o di tun a kun kan k'a dɔ ja k'a bila ko ikra a ko ma na bikari ka ban k'a minɛ k'a dɔ ja a ko a ma ko ikra a ko ma na bikari a da minɛ k'a dɔ ja sabanan dɔ ikra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam kila bɔra kuru kɔnɔ n'o de ye yarjifu fu'aduhu yarjifu bawadihi ana da fɔ Kadija ta ye ko ne siranna ɲɛ da kuma Kadija ta ko tɛ kɛ fɛn min ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ e y'o n'i da mɔgɔ la i ye balimaya tuguna a Jibrilu na di ko don dɛ a na kila da ye kila sidanda Kadija ta da fa ma ko ne i sigi kinin fɛ a wari sigi Kadija kinin fɛ Kadija ko a ma k'i ɲa la a ko ɲa la a na da fa i sigi numan fɛ ale sigi a numan fɛ k'i ɲa la ko ɲa la ko ne i sigi ɲa ali siga nya k'i ɲa la ko ɲa la Kadija ta da jala bɔ a kun Jibrilu tagara a bɛ jala bɔ a kun na Jibrilu tagara ja muso kunnakodɔntɔ man di mɛlɛkɛ ye a man da ye kabini Kadija da jala bɔ a kun na Jibrilu tagara Kadija ye mɔgɔ hakilima ba de ale de kɛtɔ k'a fɔ Ala la kira ye ko nin ko Seyitana tɛ nin ko mɛlɛkɛ le ye ko mɛlɛkɛ ko Seyitana tɛ ko mɛlɛkɛ ye ko kabini ne ka jala bɔ n kun na n'a tagara ko Seyitana tɛ ko mɛlɛkɛ o kosɔn an balima a ye yɔrɔ janya an ka siriku lakibari an ka bɛɛ ye k'an mabɔ a bɛɛ la filankafoya Ala tana de adi ni mɔgɔ min di yɔrɔ janya siriku lakibari ma ila alijana kɔnɔ don a bɛ kɛ bawa sara dɔ i bɛ ye baara dɔ i bɛ ye o bɛ sara kelen baara 3 o sara kelen ka ko ɲuman kɔni kɛ a se t'i ye o sara kelen ka wuliki waatɔ kojugu kɛ ka sira Ala ɲɛ ka sa kɛ o sara kelen ka kojugu kɛ o kojugunin kelen sara kelen o bɛ ten bisimila baara dɔ bɛ yen o sara 10 ka ko ɲuman k'i balima ye o sara 10 ka fɛn don Ala k'o da la o sara 700 i ko min fɔlɔ masali la jinɛ yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama sala habati ambatat sab'a sanabila o sara 700 o a doni da Ala k'o da la sunno ina ma yu afa sabirin ajira bi gari hisabi mɔgɔ tɛ sunno ne sara dan lɔ fo Ala ko so balama an ka nyura janya fiyan ka fuyala de bara o bara na ka jugu fiyan ka fuyale ka jugu a bɛri sansi masara de la yan ka sirkuya bi be tuyi an ga dogo mani tuyi kono mɔgɔ dɔ ye sirikuya kɛlɛ Ala ma ka to seli la seli yɛrɛ ka fiyan ka fara ma ka to seli la o kɛlɛ cogo di e bi le seli la i kelen i tun b'a fɛ k'a dɔ sirinya ka su